Kisu borok sao, bo saichung MLA chirikhokma bai wngya. Dol khai chirikhokna nango. Nono sabo kasui tongba? Nono sabo mana khai? Aswk din nwng boro habwi tong. Oro khe saichung. Norok khai borok ya da? Norok tini oro tongnai borok ya da norok khai? O moncho tongnai khe borok khai borok ya da? Oro nwng saichung Ranjit Debbarma simi da nuk? Oroni hoite no neta wngo. O bororokno neta slamo. Nwng tini MLA twtwi, khoroksa minister twi nwng o kok tisao saichung chirikhokma bai kunu wngya hinwi. Nwng bo oro nini o luku bai no chongjagwi nwng MLA minister wngo. Borom gwnang sir Ramchandra Ghatni MLA Ranjit Debbarmano twiwi. Phiyaba bini o chirikhogwi tongmani o kokno twiwi chini Tiprasarokni bisingono baksa baksa chajakya hinwi bo sai tongo. Baksa baksa MLA rokni bisingo bo bono tini bo omo political faidani bagwi se khlai tongo. Haiya khe bo saichung sak tini buino bolaiwi omo hai khe chirikhogwi tongo. Bo saichung rwngjakma bai tini khoroksa khoroknwi dol twiwi tini choba khlai tongo, khorang tisawi tongo. Omo hai rokbo chwng social media ni bisingtwi chwng comment rok pori naikha hinkhe chwng swrai swrai khe comment rogo swijak rok mano. Aboni bagwino ang tini sanani muchungo chini borom gwnang sir Ranjit Debbarma tini je bo aswk khorang kotor kotor khai tini chirikhok morokhok khai bo tini khorang tisai tongmani amo wngkha main Tiprasarokni topic, kharoni takhuk tei bukhuk. Main Tiprasarokni topic no twi no bo tini chirikhogwi tongo takhuk tei bukhuk. Bo koyekjona MLA rokno saka, norok bo sai mana, MLA rok siring siring khe tongo, khorang tisaya. Kirijago, MLA kokna kirijago, bo nana rokom kok tini MLA rokno tini yasuk surwi saka. Phiyaba ang sanani naimani, sanani muchungo bini o kokno khwnawi baksa baksa MLA rok kha thwina bo kok ya, jolina bo kok ya, naislena bo kok ya. Hai diba, chwng o jorao, o jorao chwng phan manwi chini o phanno samungo chwng thepaya hinkhe, jeswk phano Tiprasarokni bisingo phan burung burung phaitung, phiyaba chwng tei o phan samungo thepawi manglak. Hai diba, chwng samungo tei thepawi manglak. Aboni bagwino tini chini borom gwnang Ranjit sir bo tini chirikmani, sawi tongmani abo main chini future ni topic no twi se bo tini chirigwi tongo khapani takhuk tei bukhuk. Bo khuk bai tongno sai rikha, ang MLA ni resign rinani bagwi thangnai 9 tarikh no Bubagrani thani o letter swiwi yapharkha. Phiyaba Bubagrani jeta adesh bai bo tini tei kisa khalogwi tongrawano hinwi bo tini tongwi tongrakha. Aboni bagwino ang tini joto Tipra Notice News channel o jara tongnairok, haikhe ba nai tongnairokno ang obono sana muchungo. Kaisa kok, nini bario musuk pun habwi tongkha hinkhe, buida phaiwi rwkhlainai na jaga malik da phaiwi rwkhlainai? Obono kaisa main ang norokno paithago sana muchungo. Nini moso bario pun musuk habwi tongkha hinkhe, nwng khoroksa jaga malik, nwng khoroksa jaga malik, nwngno rwkhlainani nangnai. Nini moso bario pun musuk habwi tongmarokno alka bororok bahai khe rwkhlainai ba? Nwng jaga malik, nwng se tais wngna nangnai, nwng se saktharna nangnai, nwng se o musuk punno o moso barini rwkhlai hornani nangnai, aboni takhuk tei bukhuk. Hwnkhe aboni bagwino chwng bujina nangnai, saui mana nangnai, chini borom gwnang MLA sir tabuk bono twi kwbangmano lukurok tabuk chwng comment pori naikha hwnkhe hajar hajar comment o belai kheno nangkukma comment borom riwi samani kokrok kwbangmano tabuk bini jeta kok satani o tabuk lukurok bono choice ekebare kha phulai tongo. Tamni bagwi kha phulkha abo norokbo kaham khe uansugwi naidi. Je dophani bagwi ui ui khe samung tangnai, je dophani bagwi thwi phano thwitung, guli phano nangthung hwnwi chirokhogwi samung tangnai ba saui tongnai, bono nono lukurokbo belai kheno hamjago tei belai kheno chajago. Tei aboni bagwino ang sanani muchungo chini Tiprasarokni bisingo MLA kwbangmano tongo, lukurok chongwi rohornai, rohormani vote riwi. Hwnkhe lukurok baksa baksa hoito tini kha thwijak, kha baijak, ha, obo hairok kwbangma lukurok tini chini Tiprasarokni bisingo tongwi mano. Hwnkhe aboni bagwino joto MLA rok alka bosongni MLA rokno saliya, chini Tiprasa jara MLA tongnai rok. Omo hai kheno chini Sir Ranjit hai jodino strong wngwi kiriya lachiya, montri koknano kiriya, MLA koknano kiriya, omo hai khe khorang tisaui chirokhogwi mankha hwnkhe, saui mankha hwnkhe, phiyaba tei kisa swk alka dophani bororok usulunai, kirinai, ha, tei kisa borok khuchurunai. Hai diba? Aboni bagwino chwng rang puisa don dulot tongo naharwi, ha, chwng dophano jodino o jorao chwng kaham khlai maya, songchai maya hinkhe, phiyaba jora kaham pai thangkha hinkhe tei jora kaham phainani onek somoi lernai. O lerthani o no chini Tiprasa lukurokbo thwi bai sinai tei komor bai sinai tei podrepot wngwi bai thangbainai, kwmai thangbainai. Aboni bagwino chwng jora tongsani, ha, nini mosok barini musuk pun jeta chaui tongmani, ha, khoti khai tongmani, nini o mosok barini punno nwng jaga malikno rwkhlaina nangnai. Nwng buino naharwi bui rwkthung, bui rwkhlaithung hwnwi nwng nahar tongkha hinkhe, phiyaba jibono phano rwkhlaijaglak, nini mosok se, nini mosok barini mosok rok se chaui pai khibano, phiyaba a musuk punrok jephuru phano kharglak. Aboni bagwino chwng jotono strong wngwi bachadi, jotono kok thaisa khai salaidi. Hai diba, omo khe je chwng chini Tiprasa dopharokno chwng songchaui narwk manai. Phiyaba tini nwng khoroksa power manjak, nwng khoroksa sikito, nwng khoroksa buidi gwnang, nwng khoroksa kok sanani khomota manjak. Phiyaba o jorao nwng boba hai wngwi tongkha hinkhe, saya wngwi tongkha hinkhe, phiyaba nini uklogo jara kosom borok tongnairok, borok khuchuru glak, lachi glak, kiri glak, tei chwngno salsa borok tamo khaino abo to chwng saimanya, phiyaba abo tamo wngkhano abo kebo sai manglak. Aboni bagwino chwng jora tongsani chwng samungno dakti phat phat khlai mankha hinkhe belai kheno chanai khapangni takhuk tei bukhuk. Hinkhe aswk sawino tinini kok ang orono mwthakkha. Tipra Notice News channel no nai tongnai joto rangchakni takhuk tei bukhuksongrokno norokno paithago phaina hai jotono no khulum phikha.